Ngaphandle komthandazo. Hallelujah. Haleluya. Amen. Siphekwa emthandazweni ukuze sivuthwe sibe ngabazalwana abadlekayo benekharetha kaKristu. Jesus. Haleluya. Amen. Ngoba uKristu akafuni emzalwaneni wakhe kuvele ikharetha engekayo kaKristu, ngoba njengoba samkele yena kudingeka ihambo yethu ezabantwana bakhe sifuze yena. Akudingeki into yoba ekuhambeni kwethu sibe ngabazalwana abangathembakali, abakrokrisayo, abathandabuzekayo. Nkosi yam. Haleluya. But iziqhamo Hey. ezivelayo kufuneka sithethe. Amen. Haleluya. Kufuneka sizivelise iziqhamo zikamoya, sithethe, sivule imilomo zithethe, ngoba siyaphekwa. Hey, Jesu. Asilali ebusuku noba bazalwana, noba siyathandaza emini. If ebusuku asithandazi, imisebenzi ebusuku lelo amadimoni ombulo ayafaka abazalwana ebusuku belele. Njalo. Haleluya. Amen. Afuna umzala ngomso, efuna indoda. Hey, Nkosi yam. Haleluya. Hallelujah. Amen. Ngenxa yokulala imisebenzi ebusuku, imininzi imimoya ekhutshwa kwizela kumnyama. Jesus. Haleluya. Amen. Uma silala singathandazi. Hey bazalwane. Nkosi mancede ibandla lentsuku zokugcina. Jesus. Uthe futhi izolo akho abantu bazophinde bashumayela abazalwane bethu. Njalo. Sibandla lokugqibela. Hallelujah. Ingabazalwana siyawabhubhisa la malungu. Hey, Nkosi. Afe ukungcola, umbulo, inhlebendwane. Yeah, umbulo. Inhlebendwane lihlahlukanisa ibandla likaKristu. Hey. Inhlebendwane bazalwane ebandleni ilichithile ibandla. Abazalwane bayahleba baphinde bashumayele bengaqalanga esiguqweni, enhlambululweni. Amen. Haleluya. Kuqalwa enhlambululweni, uvume ukona, uzithobe kuThixo, uthi, "Thixo, ngalo mlomo ndihlebile." Haleluya. Ndiye ndacinga ukungcola ngengqondo. Ndiye ndacinga okuchasene nentando yakho. Jesus. Andilungisanga, ndikonele. Haleluya. Amen. Sivume kulapho uThixo urabakhosathalibokhosaya urababokhosaya, kulapho uThixo asifihlayo ubuso, siyombathiswa, ngoba siye saguqa ngamadolo. Hallelujah. Savuma, asamphakamela uThixo. Hallelujah. Bazalwana, ibandla limphakamela uThixo. Njalo. Ibandla limphakamele uThixo. Hallelujah. Ibandla alifuni kuguquka, salisukile emiselweni. Haleluya. Hey. Kodwa enhlambululweni, emthandazweni, alinyukela entabeni lovuma ukona. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ingabazalwane, Nkosi yami, silibandla likaKristu, singabuyela emimiselweni. Lencwadi kaDaniel sesifuna nje yokugqibela, chapter 2 verse 40, chapter 2 verse 48, I think so. Daniel 2, verse 48. Isihloko: Ukumkani ubenza bakhulu oDaniel nabahlobo bakhe. Verse 48. Waza ukumkani wamenza mkhulu uDaniel, wampha izipho ezikhulu zazininzi. Wamenza waba negunya phezu kwelizwe lonke laseBhabheli. Waba ngumongameli omkhulu wezilumko zonke zaseBhabheli. Verse 49. Amen. Hallelujah. Apha sibona le ndoda uDaniel. Siyayazi ukuthi uDaniel he was a man of prayer. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibhile wayefika emthandazweni afika azinze. Wayefika emthandazweni abona iplatform yohlala. Jesus. Wayengafika betha adlule kodwa wayefika emthandazweni afika khele. Mayibonga inkosi. Amen. Wayefika azinze ahlale. So ekuhlaleni kwakhe uDaniel emthandazweni. Mayibonga inkosi. Yamenza ifavor. Harabokoshata. Amen. Yamenza ifavor yaphezu kwakhe. Manje uDaniel usemthinjweni Jesus. kwindawo enganquli Thixo. Hey, Nkosi. Kwindawo athinjwe kuyo. Nawe wabhawa kuThixo wakhona. But ube yindoda yomthandazo. Eyindoda ehlala noThixo. Hallelujah. Kwakhona ixesha lapho ukumkani eqala nephupha. Babizwa bonke babekwa phakathi nentshoni. Hallelujah. Amen. Ukuze sichaze iphupha. Hallelujah. Kodwa indoda yomthandazo yathi kumkani khawunikeze ithuba. Ndike ndidibane nabangane bam. Hallelujah. Lithi iBhayibhile wahlala kunye nabo. Bathandaza. Ekuthandazeni kwabo yatyhila imfihlelo. Wabuyela kukumkani. Wathi ukumkani, Daniel, from today ndikwenza umongameli. Amen. Bandla likaKristu. Wathi ndikwenza umongameli. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kunezinto ebezikhima emthandazweni. Nesikhitha Yesu bazalwane yayingumthandazo. Ayikho into awayenqoba ngayo ngaphandle komthandazo. Ezibandla likaKristu asibizelwanga kwenye into, sibizelwe emthandazweni. Sibizelwe ukwakha, sithandaza. Sibizelwe ukudliwa, sithandaza. Hallelujah. Asikwazi ukungena, asikwazi uthula, ibandla lihlaselwe. Hallelujah. Kulixesha loba sisondelelane. Elowo nalowo aphathe isikhali Hey Nkosi yami. sokwakha. Jesus. Hallelujah. Ukuze iJerusalema uthe usezulwini lakhe ninabakhumbuzi bakaYehova. Hey, Nkosi. Ningathi cwaka, ningathuli. Jesus. Ngesinye uYehova iJerusalema ayizinzi isizinze, akwazi uthuli ngamazinzi. Hallelujah. Akwazi uvala imilomo, kudingeka izinze. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Kudingeka ingca iyintanda. Jesus. Kudingeka intanda ezikhona. Hey Nkosi yami. Zivaleke. Hallelujah. Nalowo nalowo sihlangane. Sibe banye. Hey Nkosi yami. Ukuze sinqobe isitha. Njalo. Esihlasela ibandla. Hey. Esihlasela umzimba kaKristu. Jesus. Hallelujah. Amen. Ngiyeza kubhuti.